وبان لك معنى سوء الخاتمة وما هو مخوف فيها، فاشتغل بالاستعداد لها. Apabila sudah nampak bagi engkau arti daripada su'ul khatimah, dan nampak bagi engkau sesuatu yang sangat ditakuti pada kasudahan tadi. Kita sudah belajar di sini bahwasanya arti su'ul khatimah itu artinya kita itu kada baiman lalu, artinya menyariki Allah. Dan yang dikhawatirkan itu, begitu pekerjaan tadi langsung Azrail datang. Hah? Nah, itu. Apabila sudah tahu yang demikian, maka hendaklah engkau berusaha, bekerja, beramal dengan persiapan untuk khatimah itu. Persiapannya, yang penting persiapannya. Nah, persiapan untuk khatimah itu ada dua. Kalau ingin kita itu khatimah kita bagus, persiapannya tawadub ala zikrillah ta'ala. Maka hendaklah engkau senantiasa mengingat akan Tuhan engkau. Lamun kita senantiasa mengingat Allah, berdiri, berduduk, ha? Termasuk berjalan berdiri itu. Duduk itu termasuk duduk mengajar, atau duduk di kantor, atau duduk di warung, di toko. Dan di waktu berbaring, sama ada berbaring itu kita hendak guring, ataupun berbaring cuma istirahat. Hendaklah jangan sampai kita itu melepaskan akan ingat akan Tuhan kita. Ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ingat, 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 ingat. Ingat kepada zatnya, atau ingat kepada sifatnya, atau ingat kepada af'alnya. Entah. Ingatan kita itu terbagi kepada empat. Pertama, ingat kepada zatnya, kedua, ingat kepada namanya, ketiga, ingat kepada sifatnya, keempat, ingat kepada af'alnya. Maka itulah yang selalu berputar-putar. Waktu kita berdiri, baik berdiri sembahyang maupun berdiri biasa, maupun berdiri rahatan kita berjalan-jalan, berdiri kita di pahumaan, berdiri rahatan maunjun, berdiri rahatan memeriksa perumahan, ringkasnya berdiri tadi kan, atau waktu kita berduduk di perumahan, atau duduk di kantor, atau duduk di warung, di toko, atau duduk di rumah, atau duduk di masjid, di langgar, atau duduk di motor, atau di kelotok, dan sebagainya. Demikian di waktu kita istirahat atau hendak guring, itu tadi berabah ngarannya, jangan dilapas ingat akan Allah tadi. Antara salah satu daripada empat jalan ingat, pertama ingat kepada zatnya, qulillah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Ingat kepada asmanya, innahu huwas samiul alim, falillahil asmaul husna fad'uhu biha. Atawa ingat kepada sifatnya, ya kan? Hah? Atawa ingat kepada af'alnya. Innallaha ala kulli syai'in qadir, wa huwal ghafurur rahim, wa huwa arhamur rahimin. Sifatnya. Hah? Atau ingat kepada af'alnya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Hadza khalqullah, hadza khalqullah, fa aruni madza khalaqalladhina min dunih. Itu kan. Ayat-ayatnya itu tadi. Biar aja muntung kita membaca kitab, murid kita duduk, kakawalan menyeraput di hadapan, di belakang, kiri kanan. Namun kita itu ingat kepada Tuhannya, Tuhan diri kita, Tuhan kawal kita. Lamun kita duduk sendirian, ingat lawan Tuhan diri kita. Mun bakawan, ingat lawan Tuhannya si kawannya. Siapa Tuhannya kawan? Iya, Tuhan kita jua. Jadi waktu mata ka kawan, ingat lawan Tuhannya. Waktu mata ka awak, ingat lawan Tuhannya. Nya awaknya ini. Waktu babacaan, ingat lawan Tuhannya, nya bacaan itu. Sebab bacaan itu ada bisi Tuhan jua, ada nang maulah. Waktu balagu ingat lawan Tuhannya, Tuhan lagu. Waktu sakit ingat lawan Tuhannya, Tuhan si panyakit nitu. Nah, itu nang maulah kaya Tuhan ini, Allah jua nang maulah panyakit nitu. Nah, itu boleh. Ingat nitu boleh. Nah, itulah kalau kita itu ingin mati bagus pahabisan, perlunya kita ini syugul kita itu, arti syugul itu kan kabimbangan kita, artinya yang kita gawi adalah wadzib ala dzikrillahi ta'ala. Itu. Hukumnya ingat lawan Allah ini sunat. Sunat aja. Hah? Ya kan? Kecuali di dalam ibadah nang wajib seperti dalam sembahyang. Ya kan? Hah? Ada di situ kita baca Fatihah. Di Fatihah itu ada Allah, Allahnya, lillahi, ya kan? Hah? Rabbi, Ar-Rahmani, Ar-Rahimi. Itu hukumnya wajib. Paham lah? Nah, itu. Jadi yang penting balajar ilmu katuhanan. Tujuannya gasan maingatakan sidin. Minta. Balajar ilmu katuhanan tujuannya gasan maingatakan sidin. Lah, di mana maingatakan sidin tu? Di mana-mana. Waktu apa? Di mana waktu. Di mana, artinya di tempat mana, di mana-mana tempat. Sedang apa? Di mana-mana sedang. Artinya fi kullil ahwal. Sedang sakit kah? Sedang sehat kah? Sedang bangun kah? Sedang handak guring kah? Sedang sendirian kah? Sedang bacampur urang kah? Sedang badiam kah? Sedang bapander kah? Sedang babacaan kah? Walhasil, ngaran zikir itu tadi menjadi darah daging. Dengan jalan, artinya zikir lidah dulu, kemudian diimbaiakan hati lawan lidah. Hah? Nah, itu tadi. Lidah dulu, hanyar baimbai si hati lawan lidah. Amun lidahnya balum dilatih, apalagi ke hati. Apalagi ke hati. Artinya, selama masih kawa meminum obat, lurungnya adalah lurung muntung, dimakan atawa dikinum. Lamun obatnya kada mau masuk lagi di muntung, terpaksa jalan empos. Artinya, jalan urat, maksudnya dengan hati aja. Paham? Maksudnya jalan hati aja. Tarekatnya, aturannya bazikir sudah dilajari. Allah Ta'ala maulahakan Sayyidina Ali, maulahakan Nabi Muhammad Sayyidina Ali. Diulahakan Tuhan hati Sayyidina Ali ini batakun lawan Rasulullah. Masalah zikir. Rasulullah membicarakan masalah keistimewaannya zikir. Bah, kalau begitu, jar Sayyidina Ali, hebat banar zikir. Lajari ulun bazikir. Ha. Lamun hanya ingat lawan Tuhan aja, barataan aja ingat lawan Tuhan. Cuma kada baguru. Ulun handak minta guru. Jadi supaya zikir ini ada gurunya. Jangan pahaman sandiri, jangan mamariksa sandiri, terus diamalakan. Di sinilah ambilan ahli tasawuf musti ada dapat ijazah dari guru. Guru ini ka guru ini sampai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ walaupun apabila pekerjaan yang baik itu biar kada baijazahan, apabila bagus saja gawi aja, termasuk di dalam ayat alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Nah, itu. Akan tetapi kalau kita halusi, yattabi'una, yastami'una qaula, mendengar akan kata-kata, mendengar itu lawan urang lain, berarti urang itu gurunya. Lalu fayattabi'una ahsanah, mengikut nang bagusnya. Nang mana kada bagusnya, ditinggal. Jangan nang didangari, nang dilihati nang kada bagusnya, lalu takalahi ya. Nang bagusnya aja dah, ngitu nang diikuti. Nang kada bagusnya tinggal. Fayattabi'una ahsanah, ahsanah. Af'alut tafdil. Berarti inya mendangar tadi berarti beguru sudah. Nah, jadi janganlah artinya dianggap artinya ayat itu artinya apa? Artinya sama aja urang nang maambil ijazah lawan nang kada. Padahal dalam yastami'un itu mendangar itu berarti urang itu guru sudah. Cuma maksudnya mendangar ini lawan guru. Guru itu nang mendangar pulang dari atasan sampai ka Rasulullah, itu maksudnya. Nah, jangan mendangar lawan abah, abah tu mendangar lawan siapa? Kada tahu aja. Nah, itu ngarannya mobil, mobil atau sayyarah atau motor di mana tuh kalau motor nukar lawan Abah Hasan. Abah Hasan nukar di mana? Kada tahu ya. Pak bajalan. Nah, polisi yang ampunnya motor tu ditahannya. Suratnya kada komplit. An, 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 an. Mun kaya itu, wa kullun nas dzakirun. Samunyaan urang ingat haja lawan Tuhan. Lalu Rasulullah malajari, ujar Rasulullah sallam, "Hai Ali, ghammid ainaik, wasma' minni thalatha marrah." Hai Ali, pajamakan mata ikam kaduanya, dangarakan aku mambaca baturut-turut tiga kali. Limbah itu, tsumma qul, hanyar ikam kata tiga kali jua. Nah, itulah. Lalu Sayyidina Ali majamkan dua mata, Rasulullah membaca dengan tiga kali, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Disahut oleh Sayyidina Ali, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itulah asalnya. Itulah asalnya. Hah? Kemudian turun ke bawah karena mengamalkan "Wa rafa'na laka dzikrak." Ujar Tuhan, "Hai Muhammad, ikam aku angkat kemuliaan ikam." Yaitu apabila namaku disebut, sasudahnya ikam disebut. Lalu ditutup dengan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap itulah guru-guru itu dari mulai daripada Sayyidina Ali, ya kan, sampai kepada Hasan dan Husain, sampai kepada Hasanul Basri, sampai ke itu menurut yang lain, kan. Ada yang dari Hasan dan Husain kepada anaknya, ya kan, Ali Zainal Abidin, itu min tariq Ahlul Bait. Hah? Sampai kepada Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, dapat tambahan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tambahan salawat ada, istighfar ada, dinamakan Qadiriyah. Ngarannya tarekat Qadiriyah. Sampai kepada Muhammad Al-Khalwati, Rasulullah mengatakan, "Tambahi ini, ini, ini," ngarannya Khalwatiyah. Dikumpul Khalwatiyah lawan Qadiriyah, nah, ini ngarannya Sammaniyah. Nah, itu tadi. Namun asalnya sakali, yaitu nang bapajam tiga kali tadi. Hah? Buka mata, baca Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu asal usulnya. Paham? Kalau urang mamadahakan nang Qadiriyah itu atau Naqsabandi itu atau Sammani itu atau Syadzaliyah itu atau lainnya bid'ah, hah? Ya kan? Tidak ada di zaman Rasulullah begitu, hanya la ilaha illallah, putingnya Muhammad Rasulullah, ya kan? Ya kan? Ya kan? Apakah Rasulullah itu di zaman itu aja, kada ada lagi zaman nang lain? Kita betakun setungan. Orang-orang yang mati syahid itu ahya'un inda rabbihim. Bal ahya'un, hidup. Kalau orang-orang syuhada hidup, apa imamus syuhada kada hidup? Rasulullah. Rasulullah. Tentu lebih lagi. Paham? Hah? Artinya itu kita pakai Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita ini punya dalil empat. Pertama Quran, kedua hadis, ketiga ijma, keempat qiyas. Kalau itu artinya yuqtalu fisabilillah itu tadi artinya sudah ahya, min babi aula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qiyas awliyah namanya. Komplek, komplek, kada gagampangan. Ahli warisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam komplit. Apalagi orang itu diberi titel waris lin Nabi, usulnya itu min tariqi musyahadatin nuril Muhammadi as-sari fi kulli dzarratin min dzarratil wujud, wa huwal mawjud baina adhhurina hissan wa ma'nan, jasadan wa ruhan, wa innamal hijab min qibalina bisababi masawina. Fa alaina an nastaghfirallah wa natubu ilaih hatta narahu sallallahu alaihi wasallam yaqadatan wa manaman fi kullil ahyan. Hadha huwal murad bi qawlihi ta'ala fattabi'uni. Li'annal ma'mur la yasihhu, ha? La yasih an yakuna ma'muman illa idza ra'al imam. Ha? Ha? Melihat nang imam dulu. Kalau melihat macam apa? Nah, tujuan melihat ini adalah untuk bisa mengikut. Tujuannya melihat mereka kada mengikut. Kada jadi, jadi artinya lazimnya, ya kan? Nah, jadi bukan artinya melihat itu yang menjadi apa? Yang jadi tujuan. Bukan melihat itu yang jadi maksud, tetapi yang di belakangnya. Melihat menurut. Paham? Jauh atau parak tidak ada masalah. Pokoknya melihat. Karena yang jadi disebut parak itu biasanya yang parak melihat. Ya kan? Nah, tujuan daripada melihat ini bukan dengan mata, tetapi maksud melihat ini tahu. Kan ada di bahasa Arab tuh, absara bimakna nah, ya kan? Alima bimakna absara. Ya kan? Alima bimakna absara. Ya kan? Ada kan ini kan? Nah. Ada. Ro'a bimakna alima. Ada kalo? Ya kalo? Nah, man ro'a minkum munkaran ay man alima. Iya tuh. Komplit aja dalil-dalil itu semuanya. Jadi tujuannya melihat itu untuk mengetahui. Tujuan mengetahui untuk menurut. Iya kah? Amun melihat aja, ya kalo? Amun tahu aja, tapi kada nurut, lain. Lain. Nah, di situ ngarannya tatahan di makam ilmu. Ngarannya. Sebab kada nurut. Tahu bang aja, melihat bang aja. Ya kan? Jauh atau parak, kada jadi masalah. Ya kan? Apalagi urangnya ini menjadi imam ini kada jauh. Kada jauh. Dalilnya, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan. Syahidan ay hadiran. Ma'lum indana idza kana ar-rajul hadiran fahuwa qarib. Al-musyar ilaih bihadza bidunil lam wa binunil kaf. Alladzina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Wa hadha an-nabiyyu wa hadha ar-rasulu kam wa kam. Wa dalil yang paling akrab kepada kita, yaitu sewaktu kita salat diwajibkan membaca salawat kepada Nabi di tahiyat akhir. Ha? Al-insanu idza shalla yajib alaih an yaqra'a as-salawat. salata 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam fit tasyahhudil akhir. Dan bacaannya itu as-salam, memberi salam, memberi salam kepada Nabi. Ha? Wajib alaihi an yusallim 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tasyahhudihi. Iya kada? Ha? Wa huwa as-salam 'ala Nabi min arkanil qauliyah. Iya. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Assalamu alaika, wal kafu fi alaika harfu khitab. Ha? Ma'lum indana annal mukhatab hadir. In kana Rasulullah ba'idan anna wa naqul assalamu alaihi bi apa, bi dhamir al-ghaib. Lakin sudah menjadi kewajiban assalamu alaika. Kalau idza kana insan yaqra assalamu alaihi ma yasihhu wa ma sahhat salatuhu. Naam. Jadi alaika di sini menunjukkan dekat nyawa. Nah, sebagaimana ujar abahnya Mas Hor. Hor, nyawa ini ini maiga nyawa. Handak mangawini nang itu, si Fatimah itu, tahu kenapa? Kalau urang sugih banar. Nah, itu. Nyawa ini, ya, saiknya nyawa ini, artinya di hadapan orangnya. Nah, cuma manusia dua macam. Ada nang malihat, ada nang picak, garis miring angkor mawi buta. Si picak si buta ini biar matanya celeng-celeng, namun kada tambus penjamaknya. Iya tak? Matanya biasa aja diperiksa, oh, sekalinya kantup bajalan. Nah, ngarannya buta, urang itu mata biasa aja. Qad tunkirul ainu du'a syamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'ma min saqam. Lantaran ada hasutnya. Maksudnya hasut di situ di hati, maksudnya hati itu kotor. Apabila hatinya kotor, itulah yang menghalangi melihat itu tadi. Matanya kotor, kada melihat jua, mata kotor. Maklumlah kita mulai balik mata kita, napa nang dilihati? Hah? Kalau di zaman bahari, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Kalau hanya mata aja nang picak, kada jadi masalah. Nang beratnya, bahkan nang jadi masalah kita ini, pembicaraan kita ini adalah picak hati. Kalau mata nang dua bigi ini picak, kada masalah. Ini mata nang dua bigi ini nang seperti bulan. Paham? Adapun hati kita ini seperti mataharinya. Di dalam ilmu falak, bulan itu tidak punya cahaya, kosong. Hanya cahaya mataharilah nang menembus ke bulan itu. Paham? Paham? Nah. Itu dalam ilmu falak, bulan kada punya cahaya, cahaya matahari nang di situ. Jadi kita batakun lawan guru kita, "Guru, kalau sudah bulan itu kada punya cahaya, yang punya itu matahari, kenapa waktu handak puasaan lawan hari raya nang dihadangi bulan, kahada matahari nang di bulan, di apa? Dihadangi bulan nang dihadangi." Karena kita kada kawa melihat matahari di situ. Nah, ya kan? Dan karena menentuakan itu kan maghrib, Maghrib itu kada ada matahari lagi. Yang sudah ka bulan bukahnya. Nintu pang, ya kalo? Habis matahari, baru timbul napa? Bulan. Nah, lamun matahari ini babuntut, ini nang rajin talihat ini, talihati buntutnya. Sangkanan malam sakali masih siang. Lalu nang dilihat itu bukannya bulan, nang dilihat itu akhir matahari. Nah, itu. Tapi kalau melihat bulan pukul 12 malam, wah, kada bakisah lagi. Orang waktu nang pas maghribnya nih, kadang orang melihat nang pukul 12 itu hanya batutup bawah muha. Mulah daur aja kita. Ini masanya umat Islam didaur-daurakan oleh orang. Arti orang itu tentu non. Nah, ini. Maukah kita umat Islam didaurakan orang? Tak mau. Nah, apabila tak mau, nah, itulah yang dimaksud. Kaya apa aja, lurung apa aja, dimapa aja, tetap tak mau. Tapi kalau kita ini mau jua, sudah. Nah, itu. Tak mau dipecah belahkan. Di mana mamaham di sini mesti cagar diumbang-ambingkan orang, yaitu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Addu alaiha." Addu alaiha bin nawajid, igut lawan gigi bahaman nyawa, peset-peset. Artinya ada nang kada peset dengan bahaman, ada nang inggan gigi nang di muntung ni diungkani haja kada lawan bahaman. Itu nang jadi kuat-kuat itu pada kuat-kuat. Doa, doa al-mudtar, artinya doa disedangkan sakit. Doa sedang sakit, urang sakit itu alahan kada puasa. Nah, sebab kalau urang puasa kada makan siang itu, ini sampai malam kada mau makan jua. Kan alahan kada puasa. Ya kada? Nah, amman yujibul mudtarra idza da'ah. Ini kita jangan sampai, artinya, ya, guring kapak guring. Tidak ada lain persiapan kita itu. Jangan mau dimacam-macam orang. Kedua, ini basahadat, ini basahadat, jangan mau bamacam-macaman. Ini basahadat, basahadat, salaman terus-terusan, jangan hanya setahun dua kali basalaman. Idul Fitri, wa Idul Adha, nang lain pada itu betampar, jangan. Hah? Iya kan? Nah, ini. Jadi itu tadi, masalahnya itu tadi, artinya kita itu ingat kepada Allah, ingat kepada Allah itu tadi, kalau dengan zikir harus ada gurunya. Mulainya, mulai Rasulullah melajari Sayyidina Ali, ya kan? Lalu turun kepada Hasan dan Husain, turun kepada Hasanul Basri, turun kepada urang Jabar. Nah, turun kepada Ali Zainal Abidin, ya kan? Kemudian kepada Muhammad Ar-Baqir, kemudian Alwi, terus ke sini pakai Muqaddam, kemudian terus sampai kepada kita sekarang ini lah, ya. Itu ngarannya min tariq Ahlul Bait. Ini nang afdalut turuq. Hadza min tariq Hasan al-Basri, Sayyidut Tabi'in. Paham? Dari Hasan itu turun kemari, jadi ini, jadi ini, jadi ada. Itu jalan-jalannya itu. Walhasil samunyaan itu gitu, urang kahada nang tatinggal, kada baluncat, kada. Kada baluncat, nah itu tadi. Jadi di Martapura ini kada dahulu madrasah sampai samunyaannya itu sanad kepada arwah Kai Haji Anang Kaspul Anwar. Iya kan? Itu samunyaan kepada Saman Mulia. Mulai Saman Mulia balajar Damun. Damun lawan Jurmiyatun. Dibari itu tadi. Disaksikan oleh Guru Ata, disaksikan oleh Guru Haji Abdul Qadir Hasan. Nang dibari adalah Saman Mulia. Oleh sebab itu, waktu meninggalnya Guru Sya'rani, selesai penanaman, lalu masuk ke jukung, paham? Nah, Guru Salim di muka sini, coba handak naik ini barang, nah. Imbah itu, lalu guru tuha sembarangan duduk di jukung dan Guru Salim, imbah itu lalu Guru Saman di belakangnya. Di belakangnya siapa? Guru tuha. Ujar guru tuha, habis ini nang bisi sanad banyak di Martapura ni. Mbah sudah Anang meninggal, nah, caranya ni. Kacawali Saman, ujar guru tuha, lu tatunduk ya Guru Saman. Nah, iya lalu nang mengaji guru tuha lawan Guru Saman di akhir umurnya. Guru Salim mengaji lawan Guru Saman, Guru Juki mengaji lawan Guru Saman, Guru Sarwani belajar lawan Guru Saman. Nah, paham lah? Guru Saman pulang belajar lawan Guru Sarwani. Jadi orang bahari itu rami bagi gantian kaya itu. Paham lah? Nah, mulai Datu Kalampayan belajar lawan Abdul Samad Palembang, Abdul Samad Palembang belajar jua lawan Datu Kalampayan pulang. Nah, kaya sama-sama, sama-sama orang bahari itu, masya Allah, raminya. Palembang dan Martapura. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada aja dan kada jauh. Alaika ayyuhan nabi, dalilnya qaf tadi lawan arsalnaka syahidan bima'na hadiran ay fi kulli makanin, ya kah? Ya kah? Wa zamanin pulang. Hah? Ya kah? Nah, ditambah lagi dengan ayat. Artinya daiman ma'akum. La zala ma'akum. Nah, cuma kita ini ada nang kada tahu, ada nang tahu. Nang tahu ini ada nang sadar, artinya melihat, ada nang kada sadar, yaitu kada melihat. Nang kabanyakannya kada sadar, yaitu kada melihat. Walakinna aktsaran nas la yasy'urun. Nah, dipadahakan mulai-mulai aja mengatakan aktsaranya nang la yasy'urun, aktsar. Artinya qalil aja nang yasy'ur itu tadi. Lalu setiap urang nang melihat, lawan nang kada melihat, terpaksa urang nang kada melihat batuntun lawan nang melihat. Walau nang melihatnya kanak-kanak, nang tuha kada melihat, bapingkut lawan nang melihat. Iya kah? Al-a'ma wajib alaih an yakuna alaihi da'im. Musti ada. Lamun kada di sini ini karena tuha. Kalau kada bapingkut, tacabur tuh. Atau terunjuk napa kah tuh? Bahwa belajar ada di ilmu sudah, ilmu nang ada itu seperti tungkat. Nah, lain jua kalau lawan manusia yang menarik. Kapintaran itu seperti tungkat saja. Lain jua kalau kada menarik juga. Sakira sampai kepada hadrat jua. Nah, maka sampai sudah jikir itu, ya kah? Nang asalnya talqin jikir sampai, artinya ahli ibadah, ya kah? Nang sampai kepada ala Idarus, ya kah, sampai jua, nang dari Atas sampai jua, nang dari Idrisiyah atau Ahmadiyah, iya jua, Sammaniyah, iya jua, sudah sampai, tinggal apa lagi kita? Tinggal lagi kita menyukuri, yaitu kita pakai, kita baca. Nah, wirid itulah hubungan kita dengan syekh kita. Apabila wirid itu kita tinggal, maka pintangan situ hubungan kita jauh. Paham? Jauh. Istilahnya bakacak misalnya tangan dua, ya kalo, berarti jariji sebenarnya tatinggal wirid sabuting, sajariji tangan balapas. Dua buting wirid, dua jariji itu. Nah, itu jadi al-madad, al-madad, madadu syekh fi awradi, madadu syekh fi awradi. Nah, itu sudah maklum kata-kata urang bahari itu. Madadu syekh fi awradihi. Nah, madadnya itu di dalam wiridnya, apabila wirid kita baca, maka dapat madadnya di sana. Ya kan? Maka ujar Syekh Samman jar, ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Ana fid dunya ahmi muridi. Selama muridku masih di dunia, aku di dunia jua, aku jaganya. Ya kan? Nah, ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin. Apalagi itu melahirakan sidik. Artinya termasuk wirid tadi ya, terus ya kan? Hah? Nah, itu tadi. Wa fil uqba lahu ana syafi'u. Khusus inya Allah bari syafaat kena di akhirat. Waktu handak mati itu ada kena syafaat sidin di situ. Husnul khatimah barataan. Sabab sidin ini adalah gaus, qutbul gaus. Qutbul gaus itu siikung aja di dalam satu masa. Ada nang 100 tahun, ada nang 50. Siikung asramanya atau istananya Mekah lebih tinggi derajatnya daripada Baitullah. Oleh sebab itu, Abu Jahil Gaus fauqa Baitillah. Itu ada doanya urang tu. Wa bi jahil Gaus fauqa Ka'batillah. Nah, itu di bawah Gaus baru kutub. Paham nggak? Di atas Gaus Qadir. Di atas Qadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Nah, itu. Itu susunan halqahnya urang-urang saleh. Nah, jadi sini nih. Jadi pabilanya ini imam Rasulullah wafat lagi situ. Ini ngarannya naibnya Rasulullah. Lalu saf nang pertama kan naib. Nah, lalu saf nang pertama kosong kan, naik nang di belakangnya. Kutub menjadi gaus. Ya kan? Ya kan? Lalu kutub kosong. Lalu naik abdal. Abdal ini urang Kita nang baperang-perang Allah Ta'ala, karena beliau kan berarti surat ini juz'u. Nang biasanya ini kutub seminaan juz'un Nabi. Kada bisa nang lain. Nah, walau kada dikenal silsilahnya. Sebab rahmahnya itu, kasih sayangnya itu luar biasa, melebihi daripada nang lain-lain. Nang lain tu paling 50 persen, nang ini bilang 100 persennya menyandang segala macam tu inya. Di situ kuat diterang. Nang disandang itu, Masya Allah. Lalu Waliyul Ahmad tadi beliau, buncur sanga, sikung, sikung baampat, urangnya bagi ampat. Apalagi nang ini, lutuk ini, taampatnya inya, ini di bawah ini, kaya apa beresnya, Pak, jantungnya itu kaya apa? Nah, itu. Ujar Habib Abdul Haddad, "Walaula hum bainal anami ladukikat jibalun wa ardun lirtikabi khatiyati." Jaka kadada urang-urang saleh ini tadi, niscaya hancur sudah bumi ini, langit pecah sudah, gunung hancur, karena banyak banar maksiat sudah. Cuma lantaran ini ada, itu ujar sidin. Habib Abdullah Haddad mengarang kasidah itu tadi, ta'iyah, ya kan? Ada mustanadnya sidin dari Quran. Hah? Napa mustanad di Quran? Nah, itu tadi. Nah, walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din. Nah, itu. Siapa nang artinya nang dafa'? Ya, itu orang saleh kan. Itu Quran. Di hadisnya bilang, ada satu menjamin syafaat lawan jirannya. Ya toh? Hah? Nah, itu. Di situ ada di Quran sudah penentuan dari Allah. Sudah itu. Ini ngarannya angkatan Allah Ta'ala. Bukan angkatan darat, bukan angkatan laut, bukan angkatan udara, bukan angkatan orang mendulang. Angkatan Allah Ta'ala. Ya, kita ini minta kepada Allah kabarkatannya orang-orang itu. Ya kan? Kabarkatannya aja mudah-mudahan ada sawabnya. Sawab sarawinya tampias berkat ini ada. Berkat Imam Ghazali, berkat nang tadi, berkat artinya Sammaniyah, berkat Aidarusiyah, berkat Idrisiyah atau Ahmadiyah, ya kan? Nah, ini kita harapkan kepada Allah berkat Haddad, ya kan? Ratib Haddadnya, ya kan? Abdul Latifnya, ini berkat Attas, ya kan? Ini kita ambil berkatnya aja. Orang tu masya Allah, kepada Allah Ta'ala, masya Allah. Kada ada nang susahnya, semunyaannya rame-rame aja. Sebab apa itu kada? Ha? Allah Ta'ala, "Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Ya kan? Bighairi hisab. Nah, jadi inilah karena kita tu sambil melatih-latih supaya jangan sampai kalau ingat kawan nang maulah. Nah, duduk lawan kawan, jangan kalau ingat lawan nang maulah kawan. Sarangan jangan kada ingat nang maulah awak. Maunjun jangan kada ingat lawan nang maulah iwak. Maumpani jangan kada ingat lawan nang maulah umpan. Ya kalo? Nah, ya kalo? Nah, mamingkut jangan kada ingat lawan nang maulah ilasan. Itu jadi kita napa aja gawian dunia itu kada menghalang. Bahkan gawian dunia ini menambah nyaman kita maingatakannya. Kalau kita hanya duduk sorangan itu, ingin maingatakan Tuhan di awak aja. Coba kita maunjun, maingatakan Tuhan nang maulah unjun. Unjun itu ada talinya, ingat lawan Tuhan nang maulah tali. Babanyak ngarannya, babanyak ngarannya. Ya, kalau orang dagangan tu banyak, ringkasnya dagangan hati ini, saduniaan saakhiratan. Apa aja samunyaan dagangan aja. Kalau orang mau ingin untung. Istilah makanan, samunyaan adalah makanan aja bagi orang nang cucuk yurlinya. Tahu yurli? Ya, liur. Mun kada cucuk liurnya, biar makanan macam-macam nyaman-nyaman. Ah, tak mau. Pahit liur saya. Nah, di sini dengan mujahadah bisa kita dapat makan samunyaan apa aja jadi makanan kita. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ay subula ru'yatina. Nah, ya kan? Guru kami, masya Allah, kalau sudah menafsirakan kata itu, jangan aja kalau ding.